Ti Masakbayan. Iduro. Nagrigat at talaga ti agmay maysa. Awan mata ni Ditas, gaputa nagnaedan iti Amerika. Ni matmanong, day talag bisbisyon ti ubraan na. Imbes ko mga iso ti makatulong kanyak. Ngam saan mo? Anya ti siya mang angot ko. Kasla agat asok. Kasla ada mapupuuran. Rumarak, inakitaan ti agat asok. Adelfa! Rumor ka dita silid mo! Mapupuuran to'y balay! Adelfa! Anya! Diyos ko, awanan ti balay mi. Naura man. Kasano kami pa'y itahan. Naimbaglangan ta nakarwarta Dagos. Iso na lang tawan tinabati a kagawaan ta. Nagalis tumot ngamin ang nagkayamkam ti apoy. Iso ngawan na pulos tinesalbar a kagawaan. Basol mo dayto'y manong. Apay ngamin ang nagluto ka. Kat di mo inidap a Dagos ti naglutuam. Nalipatak nga rod. Unay mo tanti kastoy. Kasano pa yung tibiyag ta? Itatawanan ti pagnaadan ta. Papa, mabalin ka diya sumuro ta kada kayo ije pasdakyo. Maboring ak namin dito yung balay. Kaputaawan mat kay ayam ko. Saan ko mat mabalin akay ayam ti anak naman ng Leia kan manong Rafi. Gaputa baby pay laeng. O sige, iha. Sumurot ka nga ron ije pasdak intun madamdama. Tapno makita mat ijay. Good morning, Tita Carmina. Good morning, Dia. Manong Miguel, nagbuya ka ka din iti news? Saan pa'y? Diyak ngamin linukatantay TV ita agsapa. Ni Adelfa. Diyay sikat asingar. Nauram ti balay na. Katawan ka no apulos ti gamit ana isalbar na. Apay nga tanga awan ni Ninong Miguel ita dito'y pasdak na. Sigud mo't amasapsapa day siya nga umay dito'y. Nakasalita ka may sa tao na. Saan ka no pala makaumay ita? Gaputada ka no napatig apapananda ka ni Dea. Basta ka di. Kasano ngay nga rod ama isublita to'y kwarta a nabulot ta kenkwana. Tsak mat kayat nga ibati latan dito'y opisina na. Iyawatan tulangan into numay dito eh. Sigurado mo't nga umay ni Ninong dito pasdak na. Gaputa kitkitain na dagiti masapol ang magatang dito ang materyales. Kunak man no iti pasdak yu ti papanan tayo, papa. Sabali mat adalan ti tinarong tayo. Mapanta iti ayan ni Adelpa, anak. Mapanta pa siya rin. Tis istoryaan nyo asikat asingar. Tinauram ti balay na. Wen, anak. Malagip na paingatan ni Adelpa. Nabayagan a panawan, itinaudi ang nagkita kami. Amangan no malagip na kayo pa'y, papa. Nubilang man ta din na kayo malagip. Diyam amoyo man ang tibagiyo kan kwa na. Ibagayo, ada kayo dyan number 1 fan na. Kanti ng tulong kan kwa na iti concert. Anyamatan. Natangmanin ti si Dain. Agyawat na lang arudan. Dayjay paimot saan anaimas amasida. Agreklamo ka pa'y laang manong. Imbag nga rod, ta dapay iyawat dagiti kaadalak amasida. Kan kastamutan adaduma pa'y akasapulan ta. Nuapay mo't nga minakastoy tinapasamak. Sapay jak naruwam amaturog iti tent. Nagano ti lamok. Agyaman kakit di. Gaputa uray kastoy tinapasamak. Adalat ta dagiti tao ang nakasagana at tumulong kadata. No saan aga po iti tulong da? Awan ko mamot to itent apag nanaudan ta ita. Adakot siya nagsardan. Sino nga ta dayta? Kumusta ka na, Delfa? Malagip na kadipay? Sino kayo kadi? Kan kasano anam amuda, mister? Siyak da ito'y.
ni Miguel Jimenez. Siya tinangtulong kan kaidi iti may sa concert mo. Manon atawan tinapalabas. Ha? Oh, Juan, malagip kon. Agyaman ta sinarungkaran nak Miguel. Ken agyaman manan iti panang tulong mo kanyak idi iti concert. Nadamag ko tinapasamak kan ka. Isu asinapol ka adagos. Maragsakan nak. Gaputa nakita ka manen. Sino mat ngay daytoy napintas nga ubing akadwam? Isu ni Dea. The adopted child ko. Hello, Tita Adelfa. Nice to meet you. Nice to meet you too, Dea, iha. Kunak man no iti pasdag mo tinapanan nyo, Manong. Ngam apay ang narabyan kayo anagawid. Saan kami na natuloy anapan ije pasda, kading ko. Napan mi pinashare ni Adelfa. Wen, Tita, nakitak matlangan ni Tita Adelfa. Uray no bakatan, napintas lata. Kat, kumusta nga iti kasasaad na ita? Nakaakar ka din iti sabali abalay? Saan? Iti pay lang na uram abalay na ti pagnanagdan na. Nangikabil da iti ruar. Tapno at dala pagturugan da iti kapsat na. Ay, kaasimot nga rod no kasta. Sigun nga min iti news. Awan ka no apulos ti na isalbar na agamit na. Uray dagiti tropyo, kas kada award na iti panagkanta na. Nairaman, anauram. Nagadumot ang dagita nga abas to, Adelfa. Sa dino tinagapuan dagita. Naggapo ka ni Miguel dagita nga abas to, Manong. Umanayan dagita iti may sa abulan. Gaputa duata laeng met. Nagsingpot man day di agayem mo. Mangyawat pa iti supply ta groceries. Saan laday ta? Kanayon na kapayapasyarin dito eh. Tapno maamuan na lang ti kasasad mo. Iso anagasat tapay laeng, Manong. Gaputa at dalata dagiti tao ang nakasagana amang tulong kadata. At iti kwartaan na bulod mi kata kayo, Ninong Miguel. Isablimin. Agyaman na, Clea. Apay nga asaan mo akadwa ni Rafi ita na may ditoy. Makumikom ngamin iti opisina. Iso asyak pay lang ti inmay ditoy. Idi kumapay kalman nga yawat mi ti kwarta. Iso na lang tawan kayo. At da ngamin napatagan na panak. Isu asanak nga may ditoy pasdag. Nubilang taadda kasapulan yung agasawa. Ibagayo laeng. Nakasagana ak akanayon at tumulong kada kayo. Ay, anyamatan. Impigsan ang titudo. Naimbaglaangan, tanakaawid ak adangos. Ala, kasanungay nga tan ni Tita Adelfa. Kaasimot numabas sa titent a pagturturugan na. Sana bale, tadamot siguro paglinungan na. Uray pangay, Tita. Kaasilatan ni Tita Adelfa. Gaputaawan na saya tapagyanan na. Numabalin la kuma. Uray dito yan nga agnaad. Tapno makaturugan iti nasayaat. Kan saanan ang makagkagat ti lamok. Ibagak to kan ni Papa. Nga ibagana kan ni Tita Adelfa nga agnaadan ditoy. Tapno manayunan manen ti kadwa tayo. Apay ang nagtaktak kapay laeng ngay may dito ayan ko, Miguel. Nagpigsapay ti tudo. Amang ano saan kan ang makaawid, iji balayo. Ayos lang, mat, no sa anak ang makaawid. Kaduan ka lang ditoy. Awan mo ni Jordan akabsat mo. Sa dino tinapanan na. Ay, Jack mo. Pimanaw motlatan asan ang nagpakpakada. Sigurado nga inton bigat pay laeng nga agawid dayjay. Madamag ko man lang. Saan ka kadi anaagdan iti asawa kan anak? Tate adwa kayo lang kanimano mo. Sa anak-anak i asawa, Miguel. Gaputa impamaysak ti karerak iti musika idi. Kan tumultulong ak kadagiti outreach program. Ngem,
Bidot nga tati inararamid ko anang tulong iti sabali a tao. Ngamin, awan na pulos na bati kadag iti urnong ko. Gaputa inted ko amin kas donations. Kunak namin no agtultuloy latta ti karir ko. Ngamita, kastoy matan tinagbanagak. Ne, apay ang nagsangit ka, di ha? Anyat mapaspasamak kan ka? Tita, apay ngay asan ang nagawid ni Papa iti agpatnag. Pinanawan na ka din. Saan ka din agsubli dito'y balay? Saan, iha? Agsublin tumatlaang ni Papam. Amangan no napan iti ayan ni Adelfa, kat saanan ang nakaawid iti rabi Gaputa nagpigsakit nga ron ti tudo. Kaya't ko timapan iti ayan ni Papa, tita. Mabalin ka di nga itulod nak ijay. Anya? Awagan talaangan ni Papam. Saan ka ama itulod iti ayan na? Gaputa jakmat amo ti balay ni Adelfa. Umauawag mat ni Carmina iti cellphone ko. Amangan mo't no sapsapulan na kan ni Dea. Gaputa saan kakat nga rod ang nakaawid iti rabi Mabit lang, sumbatak. Hello. Manong, agawid ka din dito balay? Agsangsangit ni Dea. Sapsapulan na ka. Atoy, kasaritam. Hello, Papa? Hello, iha. Apay nga agsangit ka. Agawid akong di tabalay. Pasensya ka no sa anak ang nagawid di dirabi Kadwayo ka din ni Tita Adelfa nga agawid ditoy. Saan, iha? Saan nabalay? Isurot kan tumanan inton sumaron nga umayak dito ayan ni Titam Adelfa. Adelfa, di mo't adda pa'y dadumaas sa nikwa da di papay di probinsya. Ha? Anya asa di ko manong? Kung naididay di papa, ana ilakon dagijay. Gaputa saan tayo mutan nga agnanaid iti probinsya. Nung nailakon, ayan nga ron ti kwarta naglakwan iti day di asa nikwa. Ni, Jack amo sa anak mo't ang makibibiyang iti kwarta day di papa. Ulbod! Ti ko namkid ti. Indulin mo ti kwarta. Gaputa kayat mo asikalaang ti agnumar kadag iti sanikwa dagiti dadakal ta. Iti ka nito ang maamuak nga iduldulin mo. When no ginastos mo ti kwarta. Agsagana ka kanya ka. Tama nga no anyapay ti maaramid ko kan ka. Daya anak, umay kan. Nakasaganan ti makan idyo kusina. Diyak kayat timangan, Papa. Ni, apay ngay. Agpaspasugnod ka kadipay lang kanya ka. Gaputa saan ka nga insurot iti ayan ni Adelfa. Sorry, iha. No di ka insurot. Sana bale. Agpasyertan tumanan iti ayan na. Sige nga rod, Papa. Ha? Ni, Adda umawawag iti cellphone nyo. Ni Tita Adelfa ti umawawag, Papa. Siya kun ti mang sungbat. ala. Hello, Tita Adelfa? Hello, Dea. Ada ka di dito ni papa. Mabalin ko ka di makasarita. Apa yan, Tita? Anya tinapasamak. Apay ngagsangsangit kayo. Diyak kayat timangan, Papa. Apay ngamin adinak insurot iti papan mo iti ayan ni Tita Adelfa. Pasensya ka, anak. Sana bale. Mapantan tumanen iti ayan ni Titam Adelfa. Ne. Adda umawawag iti cellphone nyo. Kat ni Tita Adelfa ti umawawag. Siya kun ti mang sungbat, Papa. Hello, Tita Adelfa. Hello, Dea iha. Ada ka di dito ni papam. Anya tinapasama kada kayo, Tita. Abay ngagsangsangit kayo. Mabit lang,
Yawat ko kan ni Papa to'y cellphone. Papa, kasarita na kayo kano ni Tita Adelfa. Hello, Adelfa. Apay nga agsangsangit ka. Anya tinapasama. Pangaa si Miguel. Umay ka kumadito'y balay. Kasapulak ti tulong mo. O sige nga, Rod. Mapan kami adagos dita kanedeya. Itamot laan. Nagdardaras da manong Miguel Candeya, api manaw. Apay nga ta? Kaslaad da emergency ga po iti pa nagdardaras da. Adda nga ta napasamak ka ni Adelfa. Damagak tulaangan ni manong Miguel, apaman ang makasangpot da. Agrobatakit din. Tamapanak matan iti trabaho. Kunaklakid din no adadakas ang napasamakan ka. Gaputag sang sangit ka mat nga imawag kanyak. Pasensya kan, no pinagdanag kayo kanideya. Mabuti nga kami nandito eh. Ang mga doon niya pa'y timaramid kanyak ni Manong Jordan. Awan anyaman na, tita. Kinapudno na. Kaya't kayo ang makita. Limot ngamin, papa. Di anak insurot, di may dito eh. Anya ka dit inaramid kan ka ni Jordan. Sapsapulon na ti kwarta kanyak. Tinaglakwan ti sani kwa day di papa iti probinsya. Diyak mo't ammo no anya tinangusaran day di papa iti day di kwarta. Impagarup ni Manong nga iduldulin ko. Iso aday jay, pinangtaan na. Mabuto nga kun kwa na. Kaputa sa baalin ti ugali na. Nasubraan ngamin iti panagusar na iti may parit nga agas. No kayat mo. Sumurot kan kada kami iti panagawid medya balay. Iti kasta. Komportable ka iti pagyanan. Kun nataltalgad ka pa ijay. Rafi, honey, anya nga tanong mga lata pa iti may sa ang babaunan dito balay. Marigatan ngamin ti babaunan. Gaputa agbantay iti anak ta. Aglaba, kan agluto pa iti aramidin na. Mabalin la tama tani. Sikat makamoy tinay tabanag. Awagak ti kasinsin ko iti probinsya. Damagak, no adam amuna akayat na ti agpaay akas babaunan. Sigurado na lang nga nasing pati babaunan nga irekomenda na ano bilang. Tapno saan akaasi ti kadwa na. Amangan, no, agsadot-sadot. Saan mat siguro nga agi-rekomenda day dyan? No amuna anaalas ti ugali na. Gaputa mabain ka data. Hala, awagan to ti kasinsin mo. Barang nga damasapulan na, akadwata dito'y balay. Welcome to our house, Tita Adelfa. Kamaudyanan na. Dito'y kayo matlangan balay nga agnaad. Komportable kayon iti pan naturog yo dito'y. Agyaman nakiti pa ng pasangbayo kanyak dito'y balayo. Deya, Miguel. Ngam, saan ka di nakababain iti kabsat mo a doktor? No, dito'y akon nga agnaad. Saan? Awan parikot ka ni Carmina. No dito'y ka nga agnaet. Maragsakan pa ikit di dayjay ah. Gaputa may samot dayjay amangid idulukan ka idi. Umay kayon, tita. Isurok kada kayo ti agbalin asiledyo. O sige, iha. Sikapay lang ti makamo ka ni Tita Madelpa. Ta siya akong ti agluto iti makan. Apag ison tumatan, no sumangpat ni Titam Carmina. Manong Miguel, iso ka din dayjay ni Adelfa? Ti sikat as singer, idi? Wen, Carmina ading ko. Pasensyakan no saan ko anay bagakan ka adituin nga agnaet. Napang amin ti kabsat na anay gumon iti maiparit nga agas. Mabutay, gaputa amangan no anya pa'y ti maramid dayjay kan kuana. Awan mo't parikot no dito'y nga agnaad. Total, datayo lang matyada dito eh. Nakakaasim at gayam tinagpanagan na. Danda ni Jack pa'y nailasin. Gaputa sa balin tilangan na ita. Kimutong.
Nalabit aga po itinalaos nga stress. Isu akas taitan ni Adelfa. Naimbaglangan, taada ni Deya ang makasarsarita na. Naisum ngamin kadagiti ubing ni Adelfa. Naglaing ka talaga nga kanta, Tita Adelfa. Saan laday ta? Nalaing ka pa'y nga gitara. Agyaman Deya. Amom ka di atunggal ada parikot ko. Kan uray no malmaldayak. Agkanta aklaeng. Mapukawan dagiti anyaman amarikriknak. Nangag ko, wano, nabuyak iti YouTube dagiti kantayo. Nagmamayat dagiti lyrics na. Tita, mabalin ka di nga isurudak nga gitara kan agkanta? Ay, sige iha. Awan parikot iti dayta. Numalpas ti klasem, isuro kantong agkanta. Kan saan la dayta? Tulungan ka pa'y kadagiti assignments mo. Sige, mapan kami kanila dito balayo inton bigat. Okay, bye Ninong. Ni ka din Ninong Miguel ti kinasaritam iti cellphone mo, honey? Wala ni. Mapanta ka nung di balay da inton bigat. Apay, ada ka di okasyon, tagaw amis. Awan, adala ka nung kaya't nangayam ang mukha data. Di na ba't imbaga? Surprise ka no? Ni Ninong Miguel at talaga, naisam iti sorpresa. Rabiin, Adelfa. Ang umanda ka pa lang dito'y veranda. Sa anak pa'y ngamin ang makaturog. Iso nga agpapaangin akpay laang ditoy. Mabalin ka din nga agtugawak iti ahabay mo. Sige, agtugaw ka. Amom, Adelfa. Nakaragragsakak. Gabutan nakita ka manen. Miguel, Aklunag. Damo pa'y lang ang nakita ka iti restaurant. Naidumduman tiriknakan ka. Iso na lang tamabainak. Gaputa sikat kakat nga roda singer. Anya, Iso at tinulungan ka iti concert mo. Gaputa kayat ko ngay pakita, ti panang suportakan ka iti music career mo. Ket iti naudi pa nagkita tayo iti may sa recording studio. Kinid daw ko iti apo. Asapay kuma, tasikat ti agbalin akatakunay na ko iti biyag. Miguel, Kalat anaputad ti komunikasyon ta. Kunak no di ta nagkita. Ket pagyamanak unay da ito agundaway. Tanay bagakan ka, ti pudno arignak. Yes! Anya day tadi apay nga aggargarigig ka. Makapakigtot ka mat. Ay, sorry no nakigtot kayo, tita. Naragsakak lang amin. Gaputadan awagak iti mama. Anya? Asino nga iti awagam iti mama? Asino pa ikuma? Di ni Tita Adelfa? Ha? Nangag ko ti saritaan da kan ni Papa ijay veranda iti rabii. Imbaga ni Papa tipod no ariknana kan ni Tita Adelfa. Finally, agbalin kamin a complete and happy family. Agyaman na tapinat ganyo ti awis ko nga agsasango tayo dito'y balay. Leia, Rafi. Siyempre mat Ninong. Kaano pa apinaid na kayo? Kung naklakit din no asino ti ibagbagayo ka ni Rafi ngayam amuyo kada kami. Nimot gayam Madam Adelfa a singer. Wen, kat dituyin nga agnad ni Adelfa. Gaputan na uram kat nga rod ti balay na. Adelfa, iso dagiti anak ko iti bunyag. Daleya ken Rafi. maragsakan ak unay amakam-am mo kada kayo, Leia. Rafi. Ala, mangan kayo laeng. Saan kayo nga agbabain?
Adu pa'y tinakasaga na amakan a pagsasangwan tayo. Miguel! Miguel! Sa dino ti ayan mo? Apay ka di apampanawan na klatan na kanayon. Miguel! Adak lang ditoy. Apay ka di nga agpukpukaw ka. Kasano? Kat baybay anak mo tlatan. Sanak pa'y nga inikan iti makan. Talaga ka di abaybay anakon, ha? Di nakon kayat nga agnaad dito'y balayo. Apay ka din akas tati ibagbagam. Saan ka matabaybayan Kan maysa, kalkalpas mula ang anangan. Kadwampay ni Deya. Ha? Kasta ka di? Ay, wan kayam. Malagip kon. Kadwak pa'y ni Deya anangan itay. Wan ading ko. Kalata nagbaliw ni Adelfa. Gan kanayo na naman naglilipat. Saan nga ta nga addan demensya ni Manang Adelfa? Iso akas tati aramid na. Diyak amo. Nubilang man taaddan demensya ni Adelfa. Diyak tulat tabaybayan. Ay wanak, aging ka kabaalak. No kasapulan nyo titulong, adda aklaan ditoy, Manong. Ibagayo laeng, ta si dada anak at tumulong. Mama Adelfa, at tuyin ti prutas akanan nyo. Siya kon tinangyag, taada ngamin napanan ni Papa. Sa dino ka di tinapanan ni Papam Iha. Ijay pasdak, Mama. Ngam, kunana nga agsublimat la adagos. Amom, Deya Iha. Napintas ka. Naglaing ka pa yan ngagkanta. Inton dumakkel ka. Agbalin kanto kumamot a singer akas kanya. Siyempre, Mama. Nalaing kayo nga minamang isuro kanyag. Nakaragrag sagak unay. Gaputan na sing patinagbalin a mamak. Nalaing pa'y ngagkanta. I love you, Mama. I love you too, Deya, anak. Kumusta ni Mamam Adelfa? Deya, Iha. Saan na ka di sinapsapol? Saan mat, Papa? Adda iti siledyo anak kaida. Inikak iti prutas itay, kat kinan na. Nasayat nga rod no kasta, Iha. Kanayon mulat na kumakasarsarita ni Mamam. Iti kasta, malipatan na ti anyaman aparikot na. Kastamat at talaga ti an aramidak, Papa. Nakaragrag sakto pa'y nagsarsarita kami. Kunana pa'y nga rod nga agbalinak tumat kano asinger akas kankwana. Kan, nalaingak kano nga kanta. Ala, Iha, mabit lang Mapanak pa ijay silet. Inakitaan ni Mamam. Taamangan no kala at tumanen asapulan nak. Adelfa, agriing kan. Malaman. Ang mga numarigatan ka makaturog inton rabi Itay pa'y anak kariingak, Miguel. Kasla, marigatan ak ngamin abumangon. Mabalin ka di at tulungan, nak. Itay pa'y kayat ko ti umisbo. Apay ngay ang marigatan ka abumangon. O sige, tulungan ka. Maulak. Agrigusante. Adelfa! Mabalin ka diya. Tulungan nak abumangon, Miguel. Marigatan ak namin. Itay pa yung ama kaisisbuak. O sige, tulungan ka abumangon. Atay ta. Mabalin mo ti mapan umismo. Maulawak. Agri ko sa ti panakita. Adelfa! Oh, Diyos ko. Carmina! Deya! Umay kayo dito sa slide. Tulungan dak. Taipantayo ni Adelfa di ospital.
Ading ko, kumusta ti kasasaan ni Adelfa? Stable ka din? Nakariingan ni Adelfa, Manong. Iso na laang tasaan ang makasao kan makagunay. Na-stroke namin. Aging gaita, nangato pa lang ti blood pressure na. Kan sigon iti laboratory test. Diabetic ni Manang Adelfa. Diyos ko. Adda urat abim mara iti utak na. No bilang tama opera, amangan no marigatan matlaang. Kan amangan no maibus pa iti kwartam, Manong. Lumapalinan nga ihawid ni Adelfa. Ihawid tayo langan ni Jemalay. Nakasagana ak amangaywan kan kuana. Aginggat kabaalak. Namuam ka din tinapasamak ka ni Madam Adelfa. Saan pay? Apay, anya tinapasamak. Na-stroke ka no. Isungat da ita di ospital. Saan ka nun na makasao? Ha? Ay, anyan. Kaasimat ni Madam Adelfa. Sikat nga agpay so a singer, idi. Ay, ngam kita am itanti kasasahad na. Napukaw amin ang kankwana. Balay, music career, kan saan pa'y kano ang mabisita dagiti naganak na. Sigunday ta kaninino. Amom ngamin, honey. Saan ngagnanayon nga adda tayo iti nga to? Dumtang ti oras ang mapukaw amin dagiti banag nga adda kada tayo. Ngano lakit di mamati tayo iti Diyos. Agbalintay lata na tibkar. Uray anya dagiti mapaspasamak. At dayta, nakaawit tayon dito'y balay, Adelfa. Madamdamalaang, sumangpeten ni Deya ang naggapoy di pagadalan. Ay, una yan. Kaslamas kailiw mo pa'y ni Deya ngam iti siya. Tauray kala nakaisam, idi imbaga nga umadanin ti panagawid na. Adelfa, agpaimbag ka. Aramidog ti amin nakabalak. Tapno mapaagas ka. Kaya't kung agdanata pa itinapaot. Datayo kadadeya. Pangaasim, tasan ka kumasumuko. Adda kami lang dito iti anak ta. San mi paya kabaalan na mapukaw ka? Umunag. Saan ang nakalaktiri daw? Manong, adan ni Deya. Nakasaganan ti merienda iti kusina. Ag merienda ka pay laang. Tasyak pay ti makaamukan ni Manang Adelfa. Mama Adelfa, kitain niyo nagdrawing ak iti pagadalan. Kunang ngamin ni teacher mi nga i-drawing mi kano ti paborito mi a singer. Kat amoyo, da kayo tinapilik nga i-drawing. Dahito man sika dahito ang kit-gitara, kan agkan kanta iti stage. Kuma, agsubli kayon iti sigod akasasaad nyo. Iti kasta, maisuro daklat tang gitara kan agkanta. Iha, kitaam ni mamam. Nakaisam, bayat akit kitaan na ti drawing mo. Uray no saan ang makasarita ni mamam. Maragragsakan. Gaputa at data akanayon ang makitkita na. Papa, agimbag ni mama, saan ka di? Makasaritan tumatlaang. Wan, anak. Ikararag tayo lang iti Diyos. Asapay ko ba, taagimbagan ni mamam. Kat mangsapsapulak matan iti makatulong kan kuana para iti panagterapi na. Dok Carmina, da kami pailaan ka ni Rafi ti kadwayo ita amang bantay ka ni Ma'am Adelfa. Iti kasta, makainanamot ni Ninong Miguel. Mabalin latamat, Leia. Saan kayo kadi ama disturbo iti trabaho yo?
Saan mat, doktora? Gaputa adamot dagiti talkan mi iti negosyo. Iso da pay laang ti makaamoy jay. Maasyanak unay ka ni Manong Miguel. Apektado la unay gapo iti kasasaad ni Manang Adelfa. Oray siya nga ro, doktora. Ngam, ad-ada nakakaasi ni Madam Adelfa. Gaputa saan man la sarungkaran dagiti naganak na. Naimbaglaangan tada kayo kanininong Miguel. Kastamot ka ni Deya. Da kayon ti pamilya na. Aginanakay pa lang ninong. Da kami pala timang bantay kan ni Ma'am Adelfa. Adalabit nila ya ijisala sa makisarsarita kan ni doktora. Sa anak pa na banno, grabe. Di kagdanag. Tagi na naag to intun madamdama. Amo, marabi. Malagip ko. Idi damo ang nagkita kami kan ni Adelfa. Agkankanta idi iti may sa restaurant. Kalpasan ti panagkanta na. Imasidagak iti ayan na. Kat nakiam-amuak. Ken inot ana in love kayo kan kuana? Saan ka din ninong? Wen. Iso na laeng. Tadyak nagdaton kan kuana idi. Kaputa maamakak. Amangan ngamin. No saan nakakayat. Ninong, dagdagan na ka ni Ma'am Adelfa. Isuan nag-react ka iti istoryam. Ay na, pudnot ibagbagak. Talaga na inlava kan kuana. Gaputa na pintas a babae ni Adelfa. Kan kang runahan ti amin. Nasingpat pa'y. Tita Carmina, asino ti sangaili ni Papa? Apay nagbayak ti panagsarita da. May sa a reporter ti kasarsarita ni Papam. Agin interview may papan iti kasasad ita ni Manang Adelfa. Tulungan na nga ta ni Mama Adelfa? Siguro, numaamuan dagiti musikero akakadwa ni Manang Adelfa ti kasasaad na. Kan kastamot tan dagiti mangid idolo kan kuana. Nalabit at tulungan da. Sapay ko mga rod, taado ti tumulong kan ni Mama Adelfa. Iti kasta, nabibiit ti panagimbag na. Manong Miguel, adugayam at talaga dagiti fans ni Manang Adelfa. Nagado ti umay diti balay. Kalpasan anabuya da iti news ti pudno akasasaad na ita. Una ro dading ko. Nagado ti tumultulong kan ni Adelfa. Kan uray dagiti kakadwa na musikero. Mangangangay dapay iti fundraising concert para kan kuana. Impagarup ni Manang Adelfa nga awanan ti mangipatpatag kan kuana. Gaputawan kat nga rud ti sabali at timulong. Sipud na uram ti balay na. Kan uray dagiti naganak na. Di daman la masarungkaran wano kumustaan la kuma. Sana balay. No saan asarongkaran dagiti naganak na. At datayo mo't amang ipatpatag kan kuana. Kan kang runaan ti amin. Saan tayo abaybayan? Manang Leia, amoyo ka di aday ta akanta ti kanayo na kantaan ni Mama Adelfa kada kami kan ni Papa? Insuro nakpay nga ron agitaraan day ta akanta. Iso matlagayam analaing kan nga gitara. Gapo ta insuro na ka ni Madam Adelfa. Oy, amangan mo't na intun dumakal ka kat agbalin kan tumat ka singer akas kan kuana. Sumikat kan tumat. Win manang, kayat kumatagbalin a singer akas kan ni Mama Adelfa. Ha? Manang Leia, agluluwa ni Mama Adelfa. Kan kaslada kayat na nga ibaga iti panangkita na kanyag. Apay Mama, kayat yung agbalinak tumat a singer akas kada kayo? Maki-audition nakto iti singing contest, Mama. Kanta, to dagiti kanta, nga inarami diyo. Inton kanikadwa nga aldaw ti schedule ti therapy ni Manang Adelfa. Manong Miguel,
Umay to dito iti therapist. Kan oray ti nabayadan a caregiver na. Agyaman ak unay iti adu atulong mo kan ni Adelfa, ading ko. Nuawan ka lang ata. Diyako na mo ti aramidak. Awan anyaman na manong. Anyang iti serbiti kina doktor ko, no saan ko atulungan ni Manang Adelfa. Kan maysa, no saan agapukan ka. Awan ak kumamot iti daytoy a profesyon ko. Ading ko. Diyak ka ba na mapukaw ni Adelfa? Kaya't ko pa'y ngagimbag. Tapno maipariknak pa'y ti panagayat ko kankwana. Tinungpal nga agpayso ti Diyos ti kararag ko. Asapay kuma, taisunto ti makadenak iti agnanayon. Ngam, no kaano man napasamak dayta. Isumaten ti pan naka-stroke na. Nalabi ta panubok lang ti mapaspasamak ita. Siguro. Subsubukan lang ti Diyos no talaga anapod no ti panagayat mo kanimanang Adelfa. Iso akas ti mapaspasamak. Manong, saan nga ipaay ti Diyos day ti apanubok? No saan mo akabailan? Papa, amoyo ka di. Nakitak itay anaggaraw ti iman ni Mama Adelfa. Naalaak pa'y nga rod iti video. Agpay so, ha? May garawon ni Adelfa ti ima na. Wen, Papa. Iso na lang, ta medyo marigatan pa'y. At least, addan improvement na. Sapay ko mga rod, tagtultuluyan ti improvement ni Manang Adelfa. Dakkel atulong kan kuana ti panagter-therapy na. Madam Adelfa, da kami pailang ka ni Rafi ti katwayo ita. Adala ngamin kinasarita ni Ninong Miguel. Sana bale, tada mo ti caregiver yu akadwami. Leani, apay ngay. Marigatan mo ta ni Ma'am Adelfa nga umangas. Ay, wanyag pa iso. Awagan ni Ninong Miguel. Ipakaamok ti mapaspasamak ka ni Madam Adelfa. Mama Adelfa. Apay, pinanawan na kami, matad. Kunak ni isoro nagpay nga gitara. Tapno at dalo maingat. Ngam kasto'y matan tinapasamahan. Nagsakit da ito ang napasama ka, Adelfa. No kaano maten anak tinata. Isumaten ti ipupusay mo. Kaya't ko pa ay nga ipariknakan ka, tinalao sa panagayat ko. Kaya't pa'y ni Deya marikna, ti maadaan iti ina. Ngamanyagay nga rod. Nagpatinggan ti oras nga impay ti Diyos, ama kadwada ka. Agyaman kami latakan kwa na. Gaputan na ikan kami iti gundaway. Amang iparik na iti pamatagmikan ka. Ay ayatan ka unay, Adelfa. I love you, Mama Adelfa. Promise, uray awan kayon. Itultuloy ko lang tati agkanta ka naggitara. Da kayo ti inspirasyon ko. Tapno matungpal ko ti arapap kung agbalin a singer. Akas ka da kayo. Adda amin dito'y dagiti kakaduam a musikero. Manang Adelfa. Kan nagadumot ti makipagrik na a fans mo. Gapo kadagiti kantaan ar-aramid mo. Adu ti naipayam iti inspirasyon. Kataglabas man ti panawan. Saan da kadto apulos a malipatan. Agnanayon asika ti iduluda a singar.
Nanggag mo gayam ti kanta a kinumpos ni mamam. Dayta ka di ti kantaam iti singing contest. Wen tita, ad-adalak dagiti kanta ni mama. Magustuak ngamin. Nagmayat ti lyrics na dayti a kanta. Sigon kan ni mama, dayta kano a kanta ti makagapo. Iso asimikat asingar. Good luck iti singing contest mo, kaanakan. Lalaingam, buyaan kanto. Congratulations, Daya anak. Nangabak ka iti singing contest. Thank you, Papa. Saan ka di nga itati kasangay, day di Mama Adelfa? Wen ngagpaiso. Anya ngay, agdiretso tayo kadi ije sementeryo? Wen, Carmina. No sa di naman ti ayan ni Adelfa ita. Sigurado ang naragsak da ijay. Gaputa at dati may nga ubing. Amang idulo kan kuana. Wen, manong. Ken, amok abuy-buyaan nakmat ni Mama. Kaya't kung tumat ti agbalin a recording artist. Kat uray no agbalin to nga iduludak dagiti tao, gapo iti kantak. Agbalin agtulata a hambal. Kan tumulong tumat iti sabali. Kas iti ar-aramidan nyo kan ni Mama Adelfa. Papa!